Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiattú 5000 hañsé Rohingya ókkolóre Bormár mazé duñrai dibar babote ze niki prodhanmontrir torfóttu elan goijjíl asé, iínor babote kessú zoruri hóbor, baade UNHCR or torfóttu kessú UNor kathor babote update diyé, yar baade aró oinno oinno kessú hóbora hóbori asé. Tobe enol aziya tarík óilde 4 tarík August 2026, aziya din óilde mongolbar. Onora zibá niki fotór mazé dekódde asé, ibáre muk sina bekkúne sino. Ibá óilde Malaysia decór yar agor hókumotor montiri luwar, zibár nam óilde Datuk Seri Saifuddin Abdullah Hoderi, mani Malaysiar yar furana foreign minister. Íbar torfóttu sual goijjé de Malaysiar zibá niki prodhanmontiri Datuk Seri Anwar Ibrahim sábore, ziín niki Rohingya ókkolóre wapes Bormár mazé duñrai dibo hoilde asé, ziínor babote niki endilla hókumotor torfóttu faisala loiyé 5000 hañsé Rohingya ókkolóre wapes Bormár mazé duñrai dibolla. Toi iínor babote clear goríyore, saf goríyore fusár gorí deriya. Wa ki sóiyi sóiyi ítarare ki duñrai dedde sóiyi ar no, ar ítarare duñrai dedde hoddé hoilé ki loi dibo, ar ziyán niki ekkán plan banaiyé de asé, 5000 hañsé Rohingya ókkolóre duñrai dibolla. Iín hono abbar hono plan zibá banaiyé de asé, íba hono bodolibo né, en hoiyére íbar torfóttu hoiyé. Yar baade aró hoiyé de, hóde Malaysia hóde dec yíane aziya foijjonto endilla mozbut goríyore accíl Rohingya koumor ziyán faisala asé, ar Rohingya koumore wapes Bormár mazé duñrai diyar mazé, ziínor mazé niki Malaysia decór torfóttu beca beci corot ókkol dil de asé Bormár hókumotore loi zaibar age Rohingya ókkolóre, ziínor mazé niki tinnán corot beci zoruri. Toi zoruri tinnán corot iín kiyén hoddé hoilé, endilla Rohingya ókkole nizor kúciye, nizor morzi loiyóre nizor decór mazé wapes zon. Yían asé né sual goijjé prodhanmontrir torfóttu riya. Yar baade Rohingya koumor safety security hefazoti zibá asé, íba asé né. Yar baade Rohingya koum izzotor sáñte, Rohingya izzotor sáñte hoddé hoilé, Rohingya koumore beizzot goríyore goru sóol loi zahán gorí endilla no, izzot hoddé hoilé Rohingya koumor ziyán niki furafuri hók right asé de asé, endilla goríyore. Ar mani, toi yar baade íbar torfóttu aró hoiyé de, ehón Bormár decór ziyán niki hálot asé hondilla, onora bekkúne añára hoi fari de beci nazuk. Toi hísafe ehón Bormát hálot hísafe ítarare wapes bek dibar yáto bek zaibar hálot endilla kayem óiye né, foida óiye né. Yar baade aró zibá niki montiri asé Saifuddin eriya furana home minister, sorry, foreign minister, íbar torfóttu aró hotá yíano hoiyé de, hóde yar añárar Malaysiar hókumote ziín niki hodún endilla corot sorai ókkol maniyóre accílam de asé yar age, iínor uore añára aijjó foijjonto kayem así né nái. Ar Rohingya koumore wapes bek duñrai dibar hálotor mazé añára Malaysiar decé hono internationalor ziín niki kanun asé, iínor mukálef goríyore, bolazuri mojbur goríyore, ítarare hótorar zagar mazé, hótorar rastar mazé, ze zagar mazé niki ítarare hókottú hár ekkánottu mahárum goijjé de asé, éçe hono wapes dinné. Yar baade aró sual goijjé de Malaysiar prodhanmontrir torfóttu íbaye, endilla Rohingya ókkolore zodi wapes Bormát duñrai dedde hoilé ki zamin asé? Ar Bormár torfóttu endilla wada goijjé né ítarare, ítarar ziyán niki citizen hók right asé yían dibo hoiyóre. Ar endilla mani decór kanun motafe ítarar zibá status asé íba ki, ar ítarar hefazoti ki, ar ítara azadir sáñte solasol gorí faribó né, Rohingya koumore de ehón already onora hoi faro, endilla mani sáñyor mazé golai raikké, fán gorí raikké. Toi yíanor babote hoiyé, yar baade ar ítarar lamba thaim foijjonto ítara Bormár mazé hefazotor sáñte, endilla izzotor sáñte táki faribó né, hono ítarare abar wapes hono endilla mani oinno ziín niki añárar uore óiye de asé, iín óibo né, iín íbar torfóttu sual goijjé. Ar ítarar ziyán niki wapes duñrai dedde hoilé zamin zibá asé íba sóiyi azadir sáñte confirm óiye né, en hoiyóre Malaysiar zibá niki yar agor furana foreign minister asé Saifuddin, íbar torfóttu Malaysiar zibá niki prime minister Datuk Seri Anwar Ibrahim sáb asé, íbar torfóttu sual goijjé de motafe zana giyé. Toi íbar torfóttu beca beci aró sual ókkol goijjé de asé bái enol, entu aró hokkán zoruri mikká zainto sodde hoilé íbaye hotá yíano sual goijjé de, Bormár ziín niki junta military ókkol asé, ítara hondilla de already onora bekkúne hoi faro, yar age ze Rohingya ókkol dariyo, mani ítara dec sáriyoré dai a foijjé de kiyólla, ítarare kotole am goijjé de, Rohingya koumore genocide goijjé de, yíanolla buli ítarattú dai a foijjé. Ar ítarare mani beca beci dhoilla boroilla mani Rohingya koumore perecani ókkol goijjé, zai zulum ókkol goijjé, dhoilla borilla, bolke Rohingya koumore ki ki goijjé de already onora bekkún hoi faro. Rohingya koumore jane mara, dóri loi za, fara fura diya, zeto kisimor asé eri burai gora, ín bekkún gorí ar bolke ítarare hókottú to mahrum goijjé. Yíanor zoriya ítarattú dáiyore aiyá foijjé. Te hísafe ítarare zodi wapes Bormar mazé duñrai de den hoilé, ítaraye kobul goré den hoilé, ziín niki hóraf accíl Bormar military, to ítara ehón gom ói giyé goi niki, ze tarare biccác gorí baade 5000 hañsé hañsé Rohingya ókkolore ítarare wapes duñrai dibolla sar. En hoiyóre ódode ibár torfóttu onora dekódde Indiar Malaysiar prodhan montirir hañsé sual goijjé. Te hér ibár torfóttu aró beca beci hotá ókkol hoiyé de asé. Te Malaysia hoódde dec iyanor ziba government asé, iba zimmadar government, bála government, zendilla ók. Te Rohingya ókkolor ziyán niki issue asé, yián loiyóre ze hono kisimor faisala goríte beci sai sitiyóre gorón, yar baade Malaysia decor ze niki awam public ókkol asé, ítarar kiyó diyan don. Mani ibár torfóttu aró beca beci hotá ókkol hoiyé de asé báiyain ól. Te ibár torfóttu ziín hotá hoiyé de asé, ín Malaysiar ziba niki Prime Minister Dato Sri Anwar Ibrahim sábe 5000 hañsé hañsé Rohingya koumore wapes duñrai dibar babote Bormar hókumote kobul gorar babote hoiyé de asé, yíanor babote iba sual goijjé de ín onorare añí tura tura eddó kanik buzái di de, onora lamba no fúno de hoi fari. Te yar baade dusra update ziyán asé, yián óilde Malaysiar UNHCR or torfóttu aziya August or 4 tarikor din mongolbare ítara social media mazé zanaiyé. Toi ítara zanaiyé de yíanore añárar Rohingya zubanot tuáñrattu buzíte asan ó de endilla gorí ore añí hoi, ére zendilla gorí hoi, endilla óile kessú maincór demakot golibo, kessú no golibo. Toi añárar bútore UN or card estemal gorí de ére dui kisimor manúic asé. Mesal dóro, kessú maincóttu card añzi giyé goi, ar kessú maincóttu card or date furai giyé goi, duní kisimor manúic. Buijjó né? Arbar hoóir, tuáñttu card añzi giyé goi de hoddé hoilé, sidá UNHCR or office or mazé zai baade tuáñr card or date barái loi faribá. Lekin binna 8 baze zaibolla buli ore hoiyé, arekkán kéyal goríba de, cóni roibare UN or office bondó, saiyó din inot no zaiyó. Din kúle de, mani UN or office kúla táke de time, cómbar ottu dóra dóri cúkkurbar foijjonto time inor mazé binna 8 baze zaiyóre, tuáñr card zodi añzi giyé goi de hoilé, sidá zaiyóre loi faribá card, mani oinno ekkán bodoliyóre noya gorí aní faribá, tuáñttu appointment olla entezar gorá no foribó, ek lomborot. Ar dui lomboror mazé tuáñr card ziyán asé, yíanore mesal dóro tuáñre 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór olla ítara diyé, yían expire óibar dháke dháke ói giyé goi. Tuáñr card ziyán asé, yíanor mazé tuñí sailé táiba to, hon bosór, hon mac, hon tarikor din tuáñr card or date expire ói zaibo goi de. Te yían expire óibar mesal dóro na, ek din dui din agottú goríyore, zaiyóre ódode binna time 8 baze, tuñí card ore date baráiyore loi faribá, tuáñttu appointment olla entezar gorá no foribó. Buijjó né? Card añzi giyé goi de íbayó, card or date furai zaibolla dháke dháke ek din dui din ói giyé goi de endilla ítarayó, sidá UN or office or mazé zaiyóre binna 8 baze tuáñr card or date barái loi faribá, tuáñttu appointment olla buli ore entezar gorá no foribó, yían UNHCR or torfóttu hoiyé de. Yar baade sáñte sáñte arekkán hotá tuáñrare añí zanabolla saidde, Malaysiar UNHCR or torfóttu zibá niki noya website kúille de asé, íbar mazé ítara ki hoiyé, ze tará nizottúno card nái, nizor bou fuaindóttuno card nái, mani UN or under e register no de endilla manúic eriya. Lekin furana website or mazé apply goijjíla de ze tará asé uri. Ítarare ki hoiyé, My Service Portal ekkán kúli update dibolla hoil de yían onora bekkúne hoi faro. Te lekin soler de sátta ibár mazé aijja 3-4 dinor already My Service Portal ekkán kúla no za, technical issue soler de. Te yían añáttu bout bái indi sual goródde, dehá zar UN or website ot gólile endilla goren hoór. Te asól mazé UN or torfóttu hono official elan no goré ítara, mani My Service Portal ehón mumikkátu kúla no zaibo, en hoiyóre ítara hono elan no goré. Elan no goré de hoddé hoilé óit fare ze hono kisimor technical issue tissue soler de óit fare, óit fare mumikkátu gom óile óit fare. Lekin ehón already sátta ibár mazé UN or website mazé My Service Portal ehón kúli ore update gorá no za. Lekin ze taráttu UNHCR or card asé, card asé de manúic íne nizor family member tulito saá de hoilé tuli fare, mobile nombor bodolito saá de hoilé bodoli fare, lekin uán no fare. Acá gorí onora dusára tesára update to zani faijjó. Yar baade aró kessú endilla immigration dóra forar babote kessú hóbor asé bái, ín zodi añí ere ekku hoite hoiddé hoilé video lamba ói zaibo goi. Añí eddúror mazé céc gorí dir hóbor yíanoré. Time faile incállah oinno ar kessú hóbor loi aijjum onoralla. Assalamu alaikum.